Peteĩ yvoty ipo'áva. Kóa ha'e tembiasakue peteĩ yvoty okakuaava'ekue tape mbytépe. Umi yvotykuéra omaña ñembyasy hese. Aichejáranga rekakuaa peteĩ tenda mongyhyjehápe, upérupi ohasa heta mba'yru ha ikatu ndejuka oime araite. He'i chupe peteĩ iñangirũ pyahu. Ani pendepy'apy aimére ko tape mbytépe, chepo'a porãramo ndopyrũmo'ãi cherehe ñerengakuéra mba'yru rehegua, ikatúta avy'a penendive ko arapoty porãite. He'i yvoty kyre'ỹre. Upeichaháguinte yvy oñepyrũ oryrýi ha mombyrýgui umi yvotykuéra ohecha kyhyjépe peteĩ kamiõ oñembojojáva pya'eterei pe omyakãva mba'yru peteĩ karai. Iporãitépa ko yvoty tape mbytépe. Mba'e ojapo ko'ápe. Añangarekóta pono apyrũ hese. Pe kamiõ ohasa hembetére ani hag̃ua opyrũ hese ha oipeju hatãnte. Og̃uahẽ pyhare ha ndohasavéima mba'yru. Iko'ẽ jevy arapotykuéra ha oñepyrũ ohasa hetave mba'yrúpe tapére ha yvoty mimi oryryipa ohecha ou peteĩ mba'yruguata pytã. Pe mba'yru pytã ou hatã, hyepýpe ou peteĩ mitãrusu ohendu hatã música ha ohechárõ yvoty porãite he'i. Peteĩ yvoty tape mbytetépe, uf, péa yvoty reínte. Upe jave umi yvotykuéra oñepyrũ hasẽmba ohechávo pe mba'yru ombope yvoty porãitépe. Og̃uahẽ ko'ẽ ha yvotykuéra hasẽjoa heta tesay oñohẽ tapére. Og̃uahẽ ka'aru oñohẽ tesay. Pyharéma ha tesay oñohẽnte tape omboykue. Oñepyrũ peteĩ ára pyahu ha yvotykuéra oguereko gueteri tesay hogue rupi. Upéi opilla hikuái pe yvoty porãite oĩ jeyha tape mbytépe ha ijatukupépe oĩha mokõi yvoty ha upéi mbohapy yvoty tape mbytépe. Avave noimo'ãi oikóva ha oporandu hikuái yvotýpe. Mba'e oiko? Mba'éicha rupi oiko mba'e hechapyrã? Pe yvoty ombohovái chupekuéra. Tesay mborayhu parahe og̃uahẽ che korasõme ha avei che sy yvýpe. Peẽ ha'e peme'ẽ. Chéve mbarete akakuaajey hag̃ua che angirũ pyahu ndive. Che aguyje peẽme peñangareko che rekove rehe. Upe árape ohasa peteĩ mba'yru ha ojesareko yvoty porãite rehe okakuaáva pe tenda mongyhyjehávape. He'i. Iporãitépa ã yvotykuéra, mba'épa ojapóta ko'ápe hi'añomi, pe okakuaahápe ñamoĩta peteĩ apu'a. Upéicha iporãve hag̃ua tekoha ha oguerohory hag̃ua lo mitã. Upégui yvotykuéra upepegua ha yvoty po'a umi ambue yvotykuéra ndive oñeñotỹmbaite pe apu'ápe. Upéicha isa'ykuéra isarambi oparupiete. Pe yvoty ipo'áva oikuaa iñangirũ rupive iporãvéva ko árape ha jaguerekóva.